Aphrangsi si neli nangtum kadokave atum aphan an, Karbi Anglong akhei tin ajatin-ti atum aphan an, Jisu Khristo kithi pen kachepahai pen kithurthu, labangso arni kachepathadun ning arong akardom, ning arong kachepi akardom nanglitum kadokave ta pijir-iklo, kardom. Pini ke pirthe adang amonit atum ning arong kachepi arni lo. Pi apot ma, kithi pen kithurthu ajakong kedo abang Hemphu Jisu Khristo aphan kero karcho, Arnam aphan kangduk kardi, ning arong kachepi arni si peman. Pini nanglitum pen neli kachethan raprapji alam ta Jisu kithi pen kithurthu alam. Jisu Khristo ke itum theklonglo, kedamtang Bhomta Keme, Good Friday arni, Jisu kithi arni, alangliphan kosonsi adai avedet aphan adai petinsi, alangliphan thengparpan athak kapasakji aphan, dhorom keja atum, Jihudi akeja atum, priest atum, priest kethe atum, kurusar kethe atum, alanglitum Sadusi lapen Pharisi atum klemlo ma, labangso alam itum theklonglo. Tangka pi pensi Jisu Khristo aphan thengparpan athak sak nangji kapahangjo akam ta klem. Lapen Pilat recho, lapen Herod recho, Roman arecho atum along, kangsai atum along ponsi, halatum kangsai atum ta laphan ke kapathidot nangji adai thangnat ta netum longle. Bonta Jihudi, Sadusi atum, alanglitum thurpaksi, alangtum tangka pisi, halatum pulo, netum aphan ke Barabbas nangji, Jisu aphan thengparpan athak sak nangji. Barabbas komatlo? Barabbas ke inut, alangli ke det ahotur, recho ahotur, pran ke-en abang. Alangli ke thengparpan athak phasi kipivek nangji a-ot dolo Roman aron ateng pen. Bonta recho atum akangsai pen laphan ke lason phasi kipiji, kokthat kipiji a-ot ave pu pudet pen aphi setame, monit atum aphan aning perungsi Jisu Khristo abe pethursi pahangjolo. Barabbas aphan nanglonon, netum aphan nangpinon, Jisu aphan thengparpan athak saknon. Ahoklo, Jisu Khristo aphan thengparpan athak saklo. Alangliphan amek phunghetsi ardeplo, lapen arjulo, komatsi nangkardeplo? Nephan nethantha. Komatsi nangkangthoklo? Nangthantha. Nangsi Arnam asopo tangte. Lapu-ansi alangliphan pinremlo. Thengparpan parlulo, ari akeng gojar saklo, ingthu aphutup kuplo, alangli abang anung anatthu sampre bu pen kesap pen amek saidelo, avi prung-anglo. Alangli Golgotha anglong, phubongkok along, athengke Kalvari anglong an damsi alangliphan hadak parjaplo. Lasi alangli ke halabangso ahut an setame, alangli ke muluk atum aphan ke latum kopisi keklem ma kachinidet apot, opo nang latum aphan diya tha. Alang ke kangjinso dolo. Latum keklem ke chininedet apotsi klemdetlo. Alangli kachiningri piji, Arnam along chiningri pilo. Alangphan pinremlo, nang jongsi Arnam asopo pulo tangte, nang methang chepejok ra nahirnon. Ingnek choilo. Angphun chijuk chijuksi monit atum alangphan pinremlo. Alangli pi apotsi la-an kapinremlo ma, lake nangliphan, ilitum kadokave aphan, pirthe apap kepejokji aphansi alangliphan pinremdetlo. Alangli arengsodetlo. Alangli thengparpan athak kesung chechaklo ghonta 6 an. Alangli padusi, alangli kipu alam, petangtanglo. Petangtanglo. Kopilo kapetang? Alangli ke Arnam amirsa kasolo. Karkli petangtanglo. Non pen apar ke karkli avelo. Lasi alangli pulo, karkli petangtanglo. Lasi pini ilitum phak pen, vo pen, bi pen, vothung pen, chainong pen, vokak pen, kadokave karkli pen ke alangli petangvet, pechokvet nanglo. Arnam ahukum ke arkli nangji pulo, bonta Jisu Khristo kithi pen apot Arnam ke karkli akam an ke alangli ning dokdesi, Jisu Khristo methang apran kachipi aphansi alangli ning dok parpiksi, alangli pini pen ke alangli karkli petangtanglo pu alam nangji. Alangli thilotlo. Thilot aphi hadak kedo karjaphrong atum, ake-ongpe amuluk atum, Roman sepahi atum, ejak akangsai atum, la theklongsi halatum chipulo, itum ke adai kave amonit aphansi pithilotlo. Ahoklo alangli ke montri lo, ahoklo alangli ke kurusar lo, ahoklo alangli ke Arnam asopo lo pusi halatum aning chetengripsi, aning chetengrip chokchedetlo pusi aning chetengripsi, alangtum methang methang chevoi. Alangliphan kehongtang arlong atheri along pipdetlo. Lapen recho asap sakdetlo. Lapen sonturi atum ta patonlo. Bonta nithom aphi alangliphan theri ta bi-un-edetlo. Nithom aphi alangliphan theri ta bi-un-edetlo. Nithom aphi theri angkir, arlong angkir, sap kethengtang ta hadak bi-un-edetlo. La chinghanglo, konglonglo. Lapen Jisu thurlo. Kithi pen thurlo. Hallelujah. Alangli kithi pen thurlo. Lapen alangli kithi, alangliphan khang-un-edetlo. Jisu kereng-un ta pulo, nithom aphi ne thurji, ne kimthudetji. Alangli kimthudetlo. Alangli kithi pen nithom aphi thurthulo. Lasi kekroi atum aphan, Arnam Jisu aphan kapathurthu ahut, halabangso along pithurdun raprap tanglo. Jisu aphan kekroi atum aphan an Arnam Jisu kethur ahut, halabangso kethur alongsi nangliphan kadokave aphan ta pithurdun raprap tanglo. Jisu kithi ta nangliphanlo. Lapen kethurthu jok ta nangliphanlo. Kithi ta nangliphan, kethur ta nangliphan. Ephesus angdengpi 2 angdengso 1 pen 6 along itum porhidam-etlo tangte hadak itum kethan nanglo, Jisu Khristo pen kajelangpet pen kedo thekji aphan, kedo kethak thekji aphan Arnam ajakong ladak kipi alamsi itum aphan thanlo. Jisu Khristo kithi pen kethur pen ajok nangliphan chethe kimi nangpilo. Jisu kithi pen kethurthu pen ajok nangliphan chethe kimi nangpilo. Amen. Ephesus angdeng, 2 Timothy angdengpi 1 angdengso 10 lapen 9 along ilitum aphan lasonsi thanlo. Arnam epejoklo. Arnam epejoklo. Lapen ilitum alangli methang amonit keplangji aphansi ephatanglo. Lake ili keklemtang akam apot kali. Itum keklemtang akam keme apot kali, ba keheno apot ta kali. Bonta alangli methang aning kabatha akam lapen akangjinso apotsi ephalo. Ahut chokche ako, labangso akangjinso Jisu Khristo pen ajok itum aphan epilo. Kangjinso. Alangli kithi pen kethur, halabangso akethur, alangli akangjinso itum aphan kepiji apot. Bonta ekepajok abang, Khristo Jisu kacheklang pen ajok, non ke la peklangtanglo, peklangdaktanglo. Alangli kithi ajakong pivirtanglo. Alangli kithi ajakong pivirtanglo. Pi apot ma alangliphan kithi perem un-edetlo. Alangli ke kithi aphan haiveklo. Lasi alangli rengthulo, lapen thurthulo, lapen kaike aphan ta thithuthelo. Lahenlo Jisu Khristo aphan kekroi abangphutin nangliphan pap kithi pen, karjong akithi pen, Jisu Khristo aphan Arnam kapethurthu along nangliphan ta, nangliphan ta pethurdun thudet tanglo. Hallelujah. Jisu Khristo aphan Arnam kithi pen kapethurthu lake nanglitu, nangliphan mahang kethek thumi nangpilo. Mahang kethek thumi nangpilo. 1 Pitor 1:3 along itum aphan thanlo. Hemphu Jisu Khristo a-Arnam lapen Apo aphan ili ke choropik nangji, choroparpik nangji. Lapen itum rolonang. Pima alangli akangjinso thepiklo. Apotsi Jisu Khristo aphan kithitang atum angbong pen kapethur pen ajok alangli itum aphan chethe kimi ipilo. Chethe kimi si ipilo. La ilitum aphan kerengver aning kethe itum aphan ipilo. Living assurance. Kerengver aning kethe si itum aphan pilo. Nangli lapen neli thithuthelo. Mahang kethek mi itum aphan ipilo. Aphrang apap do-an pen thidot apotsi, Jisu along thidunlot apotsi, Jisu kethur along nangli kethurdun apotsi, nangli ke chethe kimi longtanglo. Lasi Jisu Khristo kithi pen kethur nangliphan nangkipi ke chethe kimi nangliphan pitanglo. Jisu Khristo kithi pen kethur pen ajok lake nangliphan kecheng thumi achethe pen kedoji aphan nangpilo. Kecheng thumi-i aphan, aban an kedam-etji aphan, akimi keplangji aphan, nangli kai akimi achethe pen kengkam chejorji aphan, akedo kethakji aphan, akecho akejunji aphan, nangliphan nangkipiji aphansi alangli ke kithi pen thurthulo. 2 Korinth angdengpi 5:17 along itum aphan klardak pen ethanlo. Lasi mane abang jongsi Khristo pen jelangpetlo tangte, mane abang, nangli tahailo, nangli tahailo, hala tala, hala tahailo, mane abang Khristo pen jelangpetlo tangte, alangli kapinchong kimilo. Aban an damtanglo, aban an damtanglo, the past sin, aban an apap an damtanglo, langnon, akimi vangtanglo. Hallelujah. Jisu Khristo along kethurdun atum an, mo pen neli pu-etlo, pethur rapraplo tangte, nangli Jisu Khristo kithi along thidunsi kethurdun raprap abang an aphan ke kecheng thumi achethe akai kedoji aphan nangpilo. Lapen pini pen ke nangli aban an damtanglo, akimilo, akimilo, langnon, akimi vangtanglo. Nangli jongsi thurdundelang pulote, nangli pini anta aban lang. Soitan aber si kedo abang lang. Nangli pap pen nangli jokjelang. Nangli pap nangli che-o-elang. Bonta nangli jongsi Jisu Khristo pen jelangpetsi, alangli along thidun rapraptanglo tangte, Jisu Khristo aphan Arnam kapethur along nangliphan ta pethurdun raprapsi, nangliphan kecheng thumi achethe pen kedo kethakji aphansi nangpilo. Jisu Khristo aphan Arnam kapethur along nangliphan isarpo pen kachedan, kachepahaiji ajakong nangpilo. Isarpo pen kachedanji ajakong si nangliphan nangpilo. Pi apot isarpo ke kapavir pen, kapathi pen apar ajakong thangta ave. Bonta labangso pen kehaiji aphan ke Jisu Khristo ke alangli thilo, lapen alangli herang damlo, lapen herang along kedo atum aphan an alangli hadak pen pejoksi alangli along chevanthulo, pethurthulo, lapen thiri angkir an ingpulo, lapen thurlo pusi hastro along ke itum aphan thanlo. Soitan alangli kithi, alangliphan kithi pen khangdedetlo. Lason thakthak ajakong, alangli along thidunsi kethurduntang atum an ke Soitan pen kachedanji ajakong ta alangli pitanglo. Pini Christian atum Soitan pen kachetangji ajakong ave. Ilitum Soitan aphan ta phere rongrang, maya aphansi phere rongrang, lason aphansi phere rongrang, akaprek kaprek aphansi phere ronglang, than thili aphansi phere ronglang, Arnam keso pusi pubomlang. Nangli phere bomlang. Ajakong ave. Bonta Jisu Khristo along nangli jongsi kithi along pen thurun tanglo tangte, nangli chininon, nangli hi-i sarpo pen kachedan kachepahaiji ajakong ta alangli nangpitanglo. Lasi ladak isi ajon angdengpi phli angdengso phli along itum mathan dak pemelo. Nangli ning chibi pamenon. Nangli kethurdun tang abang lo tangte, Khristo along pen thurdun ara abang lo tangte, nangli chechininon. Nanglitum ke Arnam asomar atum lo. Lapen nanglitum hala ahokhe akamatha mek atum aphan haitanglo. Komatlo ahokhe akamatha mek atum ke? Hi-i sarpo atum lo. Hi-i akam lo lake. Hi-i kamatha alam lo. Nangphan kapavirji aphan, kapathurthedetji aphan. Lasi kapathurthedetji aphansi thiri along ta sap thengklenglo. Bonta sap thengnaklo pusi kipu. Arlong pakonglongdetlo. Alangli aphan kethi aphan khangledet. Alangli kadokave haitanglo. Pima, nanglitum along kedo akarjong ke hala pirthe amonit atum along kedo akarjong atum apar ajakong themulo. Amen. La-an ajakong kethelo. Nangliphan nangpidet tanglo. Tangte nangli kopusi phere lang ma? Kopusi nangli nangning duk lang ma? Nangli Jisu along thurun tanglo tangte, nangli ajakong ke lahenlo, nangli kehai thor ajakong. Nangli hala kadokave hi-i la sarpo ajakong apar, nangli ajakong themulo. Pima Arnam asomar atum anke pirthe aphan haitanglo. Hai unlo. Haitanglo lapen hai unlo. Lapen ilitum akekroi pen ajoksi, ilitum pirthe aphan hailo. Lason le nanglitum achethe along ta paplang nang. Pirthe aphan kaparem un abang komat ma? Pirthe aphan kaparem un abang komat ma? Lake Jisu ke Arnam asopo lo pu kekroi abang atum anchot. Nangtum ning chibinon. Pirthe aphan kaparem un abang komat ma? Akethak ke lo Jisu ke Arnam asopo lo pu kekroi abang anchotsi pirthe aphan hai un, hi-i sarpo aphan hai un. Jisu along kethidun pen kethurdun atum ansi labangso ajakong longchotji. Nangli Jisu Khristo along thurdun abang lo pulo tangte, nangli hi-i sarpo aphan kachepahaiji ajakong dolo. Pi apot ma, ladak thandaklo, Jisu ke Arnam asopo lo pu kekroi abang anchotsi hi-i aphan hai unji. Lasi non tame, non apirthe tame, lasi pirthe adang a-Christian atum, Jisu pen kethi along kethidun pen, Jisu kethur along kethurdun atum an, lapen Jisu ke Arnam asopo lo pu kekroi atum an, pini Soitan pen, hi-i sarpo pen kachedanji ajakong do, lapen kaparem un ajakong ta non dolo, itum theklonglo. Soitan akam ke akeng patekok. Soitan akam ke keso kipi. Soitan akam ke amek kapave, ano kangthong, kapachebohong, aning kangsamse, kachiti, kachevar, la kadokave akam keklem abang lo. Bonta hala hei pen kapamedetji ajakong, Jisu kethi pen kethur pen ajakong nangliphan nangpidet tanglo. Tangte, nangli Jisu Khristo aphan kroilo ma? Arnam asopo pusi nangli ning aklong pen nangli deng pamelo ma? Jongsi deng pamelo tangte, nangli hi-i sarpo aphan kaparem unji ajakong dolo. Nangli phereredet pen, nangli kachedanji ajakong ta dolo. Jisu Khristo thengparpan sakdet pen pethilotlo. Alangliphan Arnam, alangliphan kethi pen kethurthu. Lake nangliphan hi-i sarpo aphan kapangriji ajakong nangpilo. Hi-i aphan anta kapangriji ajakong nangpilo. Kachepahai chot kali. Nangli kapangriji ajakong anta nangliphan nangpilo. Isi a-Pitor angdengpi kethom angdengso ingkoi ra isi along thanlo. Lake non nanglitum aphan nangkepejok-i a-baptism angtheklo. Lake ebang aningni kapakak akam kali. Bonta ining ingthin klar-et pen Arnam aphan chechak, kachechak akam lo. Jisu Khristo kithi pen kerengthu pen ajok si nanglitum kejok longlo. Ladak ke ilitum kachechak. Baptism ke lake nangli kithi. Lapen baptism ke nangli kithurthu. Lake angthek lo. Jisu Khristo ke pipdetlo, keheno an pipdetlo, pap an alanglong pipdundetlo, lapen baptisma nangli en ahut, lang pen nangliphan kapabar ahut ke nangli ke lake kithi pen kithurlo. Pap pen kithi pen akithurlo. Jisu Khristo kithi pen akithurlo. Nangli alanglilongsi kithurdunlo. Jisu kereng asonthotsi nangli rengdun thanglo. Labangso Jisu Khristo sining athak damsi Arnam ar-e ingni damlo. Lapen sining apherangke atum, sining athak kapangri, kapangdon ajakong kelong atum, lapen ajakong kedo atum an aphan alangli pangri pangdonlo. Jisu si la kadokave pangri pangdonlo. Jakong kethe anta, det aphan ta, det chari atum aphan ta, kadokave aphan anta. La-anparta Diabol aphan, hi sarpo aphan ta alangli kapangri ajakong do binong lo. Dak itum hastro along itum aphan dak. Halabangso ajakong nangli Khristo along pen longdun raprap lo. Hallelujah. Khristo along nangli labangso ajakong longdun raprap lo. Pi apot ma nangli Jisu along nangli thidunlo, lapen alangli along nangli puthot thurdun raprap tanglo. Labangso ajakong, isipet ajakong sopo pen nangli longlo. Hallelujah. Lapen nangli along ta labangso ajakong dolo. Amen. Jisu Khristo aphan Arnam kithi pen pithurdun thulo. Lake nangliphan hi sarpo aphuthak ajakong ta nangkipilo. Nangliphan nangkipilo ajakong. Nangli jongsi Soitan punon, dojoinon, dojoipo. Damnon, damjoipo. Ingninon, ingnijoipo. Klemri, klemklelo. Nangli la-an ajakong, nangli Jisu along kithidun pen kithurdun ajakong ke la-an. Lasonsi Ephesus angdengpi 1, 18 pen 23 along itum aphan than. Arnam nanglitum aphan nangkepha apot, nanglitum aning kachethedam ason kopilo ma? Kangthir atum alangli along pen kachepehemphu longji adak atur kedo akhi ko-an ale kethe ma? Lapen ilitum along kedo, ilitum along kedo, nangli along kedo, alangli jakong, atheke kekroitang atum along kedo, alangli jakong ko-an akethe ma? Lahei nanglitum kachini thekji aphan, nanglitum alangli kethe-ang ketheklongji si, nanglitum aning amek nangkapangpuji aphan ketoitang atum, palok atum, evangelist atum, Arnam nangardom pibomlo. La nangli chini nangpo. Pastor atum, reverend atum, birta keme kethan atum nangardom pibomlo. La ilitum along kedo alangli jakong ke Khristo aphan kethitang atum angbong pen kethur-i ajakong. Lapen alangliphan sining athak amethang ari ar-e anat kapangni-i ajakong kethe pen isinatlo. Jisu jongsi alangli po ar-e si kangnilo tangte, hadak pensi alangli pangrilo tangte, nangli lapen neli ta alangli along kapangridun ajakong pen isivetlo, lapusi Soitan aphan ta nangli ajakong dotanglo. Bonta penang Christian atum labangso alam chechinidet apotsi alanglitum laso ajakong chepangbolo. Sining ason thakthak adim kapangri atum an, kapangriji ajakong kelong atum an, ajakong kedo atum an, lapen ahemphu atum kelong ajakong apar, apar Khristo kelong ajakong themulo. Hallelujah. Hallelujah. Lapen labangso ajakong pensi alangli hadak pangrilo. Lapen non kedobom akai anchot kali. Non kedobom akai anchot kali. Non nangli kerengbom akai anchot. Labangso apirthe kedobom akai anchot kali. Mo kevangji. Mo kevangji akai angbong ta kedo atum kelong amen apar alangli kelong amen themulo. Jisu amen themulo. Jisu along nang ke, along kethurdun arap amen themulo. Nangli men themulo. Jisu amen themulo. Lahelo alangli kithi pen kethur along nangli kethurdun arap pen apot nangli Soitan aphan isi-arpo aphan aphuthak ajakong do. Pirthe kapangri atum aphuthak ta ajakong do. Bonta nangli alangliphan Arnam asopo lo pu kroi nangji. Arnam kadokave amar ta Khristo akengpak arum bilo. Lapen alangliphan kadokave amar an ahemphu kethenei peplangsi mondoli aphan la hodailo. Pini mondoli atum ke Khristo ason thakthak amondoli nangji. Lasi Jisu Khristo pulo mondoli aphu kenelo, tangte mondoli aphu Khristo tangte pini itum mondoli along pi apotsi ning kangsamse do, pi apotsi kachelang un-e do, kopi apotsi ilitum sesorsa do, pi apot? Itum along isi-arpo aphan kachepahaiji ajakong avedet apotlo. Mondoli ke Khristo abang arpum lo. Mondoli ke Khristo abang arpum lo lapen alangli kadokave adim kedo amar aphan kapachoklim asonthotsi amethang ta mondoli pen ajok choklim lo. Christ is perfect and the church should be perfect. Khristo kechoklim tangte mondoli choklim nangji. Lapusi ladak Soitan aphan kapangriji ajakong, Soitan aphan itum thurnon damnon ketoiji ajakong ta nangliphan pidet tanglo. Jisu Khristo kithi pen kethur thu pen ajok. Lake nangliphan sopo, asomar lapen Arnam arat kachepemphuji abang nangkepamanji aphanlo. Lapen nangpamanlo. Nangliphan Arnam asopomar, asopimar, lapen Arnam arat kachepemphudunji abang, labangso ajakong nangliphan nangkepamanji aphansi alangli kithi pen thurthulo. Ladak Roman angdengpi 8, 15 pen 17 ilitum aphan than peklardaklo. Pima Arnam nanglitum aphan kipi akarjong ke nanglitum aphan ban nangpaplangple. Ban nangpaplangple. Lapen kaphere aning ta nangpipe. Bonta karjong ke nanglitum aphan Arnam asomar nangpeplanglo, lapen karjong ajakong pen ajok ilitum Arnam aphan Opo, Opo pusi hanglo. Arnam aphan Po pusi hanglo. Jisu ta Po pusi hanglo. Jisu Po hanglo, nangli ta alangli along Po hanglo. Pi apotsi pherelo pini itum? Ake-ongpi adhorom atum la pherelo. Nangpesungdet na pusi pherelo. Nangtum ruprup, nangtum rere na pusi pherelo. Kaphere aning pensi alangtum kardom. Bonta Jisu Khristo kithi pen kethur along kethurdun rap atum an, Jisu Khristo ke Arnam asopo lo pu kekroi atum an, alanglitum along kaphere aning ave. Pi apot ma ban aning ta ave. Nonke itum penang adhorom atum ke dhorom aban si cheplangdet. Alangli kardomvek Arnam aban si cheplangdet. Alangli kachevan peme Arnam si, hem rit pahonji aphansi, arbung aphe peraiji aphansi, hala aphansi, nonke aban chevansi, hala aban abangsi ahemphu cheplangthu. Itum lata ason adhorom ta do. Kachinghon korte pen ingjir atum, Jisu Khristo atheke Arnam nangkepi akarjong ke nanglitum aphan ban nangpaplangple. Lapen kaphere aning ta nangpipe. Bonta Karjong ke nanglitum aphan Arnam asomar nangpeplanglo. Lapen karjong ajakong pen ajok ilitum Arnam aphan Opo, Opo pusi changlo. Ilitum Arnam asomarlo pu Arnam akarjong mamatsi ilitum akarjong pen hakhi chodunlo. Ilitum ke alangli somar atumlo, apotsi alangli methang amonit atum aphan kabirti pi ahirjume. Halabangso heihei ilitum kachepemphudun longji lapen Arnam Khristo aphan kabirti pi ason ilitum Khristo pen chepemphu longraprapji. Pima ilitum jongsi Khristo pen sungrapraplo tangte, ilitum alangli pen adak atur ta longdunraprappo. Amen. Nangli lapen neli ta longpo. Khristo koson aman kelong ma, nangli ta lason aman longpo. Khristo koson ahomphurti si kelong ma, laso ahomphurti nangli longpo. Khristo koson ajakong si kelong ma, nangli laso ajakong longpo. Pi apot ma nangli lapen neli Jisu Khristo along thurdun tanglo apotsi nangli pen neli ke Arnam asopomar asopimar atumlo. Hallelujah. Kopi akenangji aphansi Jisu Khristo ke kithi pen kethurlo ma? Kopi akenangji aphan? Kopi aphanlo ma? Itum lata chidam nangji. Kedamtang nangli keklem akeheno dak ason an pen akepejokji aphanlo. Alangli kithi pen kethur ke kedamtang. Epo arni pen ha Adam pen Eve pen kevang bon apap. La kadokave kedamtang apap apen akepejokji aphansi alangli ke labangso pirthe athak itum along vanglo. Lahelo, po dak atur ajakong pen Khristo aphan kithi angbong pen kaparengthu asonthotsi ilitum ta e-ot kimi pen kedo thekji aphansi ilitum baptism pen ajok ilitum aphan alangli long pipdundet tanglo. Lapen alangli ilitum alangli long thidunlot tanglo. Pima ilitum jongsi alangli kithi asonthot thisi alangli pen isipet planglo tangte, alangli aphan kithi pen kaparengthu asonthotsi ilitum aphan ta, nangliphan ta perengthusi, nangliphan, ilitum aphan, kadokave atum aphan alangli pen isipet lapeplangji. Pima ilitum chinilo, ilitum pap aban keplangthuthedetji aphan, pap keklemji aning kehang ajakong kapavirdetjisi alangli aphrang a-ot adur, aphrang a-ot adur, aphrang nangli ot nangli dur aphan ta Khristo aphan thengparpan athak kapathi along pithidun tanglo. Pima itum monit thilot lote alangli ke pap ajakong pen jok tanglo. Monit thilot lote alangli pap ajakong pen thidunlot tanglo. Alangli along ajakong avelo. Ilitum jongsi Khristo along thidun tanglo tangte, ilitum alangli along reng ta rengdunji pu ilitum kroilo. Pima ilitum chinilo Khristo aphan kithi angbong pen kapethur tanglo, pethur tanglo, alangli thur tanglo, alangli thiri along avelo, thur tanglo. Alangli kaita thithuthelo. Alangli kaita thithuthelo. Amen. Hala pen apara kithi alangli aputhak ajakong avelo. Amen. Pap anat alangli eboipetsi kaike aphan, kaike aphan thilo. Lapusi kaiketa pap alangli aputhak ajakong avelo. Hallelujah. Lapen non ke alangli rengthusi Arnam pen do rapraplo, la nangli ta dodun rapraplo. Lasonthotsi nanglitum ta pap anat pen akethe tanglo, Bonta Khristo Jisu pen ajok nonke nanglitum nangli pap anat pen akethitang pen Jisu Khristo pen ajok nonke nangli Arnam aphansi rengpi pule chemathanon. Rengpilo pule chemathanon. Jisu thilo, nonke nangrengpilo, Arnam aphansi rengpilo pule chemathanon. Amen. Alangli pi apotsi kethurlo ma pule pudam lote, lake non kedobom akai nangliphan ajakonglo. Non kedobom akai aphan nangli jakonglo. Kithi pen kethur ke non nangli kedobom akai aphan ajakonglo. Non kedobom akai aphan nangli jakonglo. Tangte la kadokave alam pen apot ili kopisi pu apotlo ma? Arnam jongsi ilitum abe tangte komatsi hai unji ma, komatsi nangliphan hai unji ma? Alangli amethang asopo aphan anta cherai risi ilitum kadokave aphan athok ajok alangliphan athok ason peplangsi thokdetlo. Alangli thengparpan athak alangliphan arkli-idetlo. Alangli ilitum aphan amethang asopo ipidetlo. Tangte alangli ilitum aphan kadokave amar ta akejoi pen ipipedetji ma? Itum akejoi pen nangpipedetji ma? Arnam kangvaitang atum aphan amatsi adai tin unji ma? Arnam amethang amatsi halatum aphan dhoromi pusi lakha tanglo. Tangte halatum aphan komatsi ado padoji ma? Baduta ave. Jisu Khristo amethang amat ta halatum aphan ado pado de. Alangli thirotlo, lapen la aparta rengthusi Arnam ar-e anat dolo, ingnilo. Lapen ilitum aphan Arnam angno echiningri piverlo. Tangte nangli ilitum aphan Khristo akanghon pen amatsi epeprek unji ma? Amatsi itum aphan epeprek unji ma? Keduk ma? Kesung ma? Akhim ma? Akaphere duk ma? Lason ason ma? Mate nokjir ma? Hastro along lasonsi itum aphan toktanglo. Nangtum pen apot nelitum ke kaiketa kithi nangji, lason akaphere me dolo. Netum aphan ke kethuji abe meresak asonsi ne pinchongdet tanglo. Ahoklo, alangliphan kekroi atum aphan lasonsi klemlo. Bonta la kadokave do setame ilitum ke, ilitum aphan ke ekanghon abang pen ajok haithorlo. La-an kesung le itum do setame ekanghon abang do, Hemphu Jisu Khristo pen ajok itum haithorlo. Pima ilitum aphan alangli akanghon pen thangta epaprek un-elo pusi neli ta kroilo, nangli ta kroilo. Kithi tame, kalite ke, reng-etbom setame, sining apherangke atum tame, kalite sining angsong kapangri atum tame, mate ajakong kedo atum tame, non keplangbom ason tame, kalite mo aphi keplangji ason tame, ilitum athak kedo pirthe tame, kalite ilitum arum kedo pirthe tame, setame, kapinchongtang amar an tame, angbong pen tame, thangnat ta ilitum aphan la Hemphu Jisu Khristo pen ajok Arnam ekipi akanghon pen epaprek un-elo. Amen. Laso apotsi alangli kithi pen kethur. Alangli kithi, Jisu Khristo kithi pen kethur kopi apotlo ma, chotsi kethurlo ma pulo tangte, kethom abangke, mo aphi akai nangliphan aning kethe kipiji aphan. Mo aphi akai nangliphan ning kethe nangkipiji aphan. Lake nangliphan ning kethe piji aphan. Lapen Khristo aphan jongsi pithurdet tanglo tangte, nanglitum, ilitum kadokave akekroi ta thang ale ave, pithurthedet tangte, pithurthedet tangte, itum akekroi ta thangta ale ave. Nangli akekroi thangta ale avelo. Lapen nanglitum amethang methang apap heihei diya longlelang. Jongsi lapulo tangte Khristo aphan kekroi atum angbong pen kethitang atum ta virdet tanglo. Jongsi ilitum Khristo aphan aning kachethe, aning akachethe ke non chethe dotik an aphan chotlo tangte, pirthe athak ilitum apara kangjinso memenei amonit apak ta avelo. Itum ning chethethe te itum ikangjinso me apar jok ta avelo. Bonta Khristo aphan kethitang atum angbong pen pathur tanglo. He is risen, alangli thur tanglo. Lake ahok binong alamlo. Lapen lake kethitang atum aphan pathurvekji pu angtheklo. Nangli thilot seta nangliphan pathurvekji pu ahakhi angthek chotlo nangpi. Pima inut amonit pen ajoksi kethi vanglo. Lasonthotsi inut amonit pen ajoksi kethitang atum akethur ta vanglo. Vanglo. Pima Adam pen ajok kadokave atum kethinang asonthotsi, Khristo pen ajok kadokave atum kereng rengthusi thurji. Bonta abangphutin aphanta alangli kapathiktang aron ateng pensi pithurji. Kadokave apherangke, kadokave aphrangke Khristo aphan labangso aphi alangli kevangthuji ahut alangliphan kekroi atum aphan pithurji. Nangli alangliphan kroilo. Nangli ning kethe le halo, nangli arnisi thurvekji. Lasi kachinghon korte lapen ingjir atum, pini itum Jisu Khristo kethi pen kethur alam along pen, kethitang atum angbong pen Jisu Khristo aphan kapithurthu pen ajok Jisu Khristo ke Arnam asopo lo pusi ahokpet aporman pitanglo, lapen nangli Arnam asopo le pule kroilo tangte nangli kadokave ajakong ta longpetlo. Lahelo Jisu Khristo aphan kekroi atum anke Jisu Khristo kethi pen kethurthu pen apot nangli keplenglim achethe kimi lapen ajakong longdun tanglo. Arnam ahirjume nanglitum kadokave along ta pedodun nang. Amen. Kangtuinei sing athak kedo nanglitum apo. Nanglitum aphansi thurtanglo, netum nanglong thurdun tanglo, ning arongpiklo. Lapen kenangji ajakong an kechoklim achethe akimi an pitanglo. Ajakong kedo-an ta non pitanglo. Mane abang jongsi lahei ajakong longdundelang pulotangte alangtum aphan ke kangjinso meme alam cheplangdetlo. Jisu alongsi alangtum thurdundelang pulotangte alangtum la kadokave kachepemphuji aphan ta alangtum aphan kangjinso meme alamlo. Tangte Hemphu pini pen itum aphan Jisu Khristo along pithidun tanglo tangte, netum Jisu Khristo along ta netum thurdun tanglo. Lapen netum rengthuji, labangso aning kethe pen netum pitha. Mane abang jongsi pirthe oksodetlo tangte Hemphu non apor tame, alangtum jongsi keso apalong athak tirok tangte, Hemphu netum Jisu Khristo amen pensi nangtum kepi ajakong, kethi pen kethurtang ajakong pensi labangso keso atum aphan ta Nazareth Jisu amen pen halatum ok arlo pen helo non, damnon, barnon pusi hukum pitanglo. Lapen latum akeso mesi pini apor tame nangphan latum ro archopo. Hallelujah. Alangtum ta thurdun tangpo, pi apot nangchak tanglo, alangtum rengthuji, lapen alangtum rengtanglo. Pi apot alangtum akardom thaktanglo. Jisu amen pensi akero pi pen chordom. Amen. Puthot nangtum pen chetongthubom nang, kardom nangtum itum aphan ori non, lapen itum labangso pen ajokle, lahei aphan ta birta chipira, itum subscribe non, lapen nangtum netum aphan ta ning